और दुनिया चुप रहता है। हमें है दुष्ट की फौज, अब आंधी बंदे आएंगे, हर मुल्क से उठेंगे, जुल्म को मिटा देंगे। شايفين القهر بعيوننا ودمنا نار غضب، من هند لتركيا قايمين وقت الحسم نقترب. احنا جيش القدس الحر، ما فينا قلب انقلب، عالحق مد مساوم جايين نكسر كل سبب. Gözyaşını Filistin kan ağlıyor, Kudüs ordusu geliyor, dünya artık susmuyor. Her ülke bizimle, kardeşlikten doğar güç, zulmü bitireceğiz, adalet bizimle büyür. We rise from the ashes, hear the battle cry, from the east to the west, under the same sky. Jerusalem's army, unbreakable soul, marching for justice with one glow.